Samoa. Siufofoga matagofie o le susuga ia Roy Crichton, ia ma le toe teuteuina ma le usuina o le pese lea, ia a le se tasi foi o alo o le atunuu le tamaitai ia Aggie Sua Houston, ia ma le pese ua lauiloa ai foi pepese mai ai lava tamai tamaiti faatoa fananau mai seia oo lava foi i le tuaa sinasina ua pulapula lagoto lona soifua e O au o le Samoa. E ui lava i le lanu o lou pau e paepae ma, ioe, tau sese tagata faapea o au se afakasi. Ioe, ae le mafai, le mafai ona faagaloina si o tatou atunuu e pele i le loto, e pele i le agaga, e pele i le fatu. Ioe, e tangi ai le fatu ma le eleele i le tele o taimi pe a tatou vaavaai atu i lenei faamai, e leai sona fia sau i lalo ma leai sona loto e fia sau i lalo, na o le faifai age i luga o lana amio, ia ma atili ai ona tatou misia si o tatou atunuu pele o Samoa. Loto ma agaga ou te iloa e le na o au, o i tatou uma lava, aemaise lava Samoa o lo o nopiai ma tautua i atunuu i fafo, ua leva ona fia malaga i Samoa. Leai, e le o se malaga e suesue vale po o se fia faalialia, a ua misia aiga, uo ma e pele, ia aemaise foi o fanua ma measina e fitoitonu i aiga ua vaeseuga foi aso o valavala ona o lenei lockdown. Faatalofa atu Asiata ma le polokalame o le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi, aso 28 o le masina o Oketopa 2021, aso tofi lenei. Matagofie foi a matou i Aukilani i Niu Sila nei, tuuina sao atu faasalalauga a le matou auaunaga le fale televise o le Blue TV, ia po o Laumoana TV ma le polokalame faaiu o lenei aso Tautai Ae ma Asiata. Faamalo atu, faamalo atu, faamalo atu ia te outou. Faatalofa foi i le gata o tatou viewers i luga o le Facebook Live, ae faatalofa atu foi ia i latou o lea ua maimoa mai luga o le tatou YouTube. Manatua, o le aso ananafi lea sa amatalia ai le isi a tatou auaunaga ma faalautele ai. Ioe, o tatou, e pei ia o le suaga o auala a le Malo foi lele. Afai o le tausaga lea na amataga o le tausaga sa sua mai gata i i le i le vaopuanea, ia lea la ua suasua atu e tau i le tuasivi. Ioe. Ia manatua foi le tatou le faiga o tatou le faatulagaga foi lele o faasinomaga tau i fanua i totonu o Samoa, e uma loa alu atu i tua i le i le i le aai talaloa, alu atu i le vaomatua, vaomaoa, vaopuanea, tuasivi. Pe a faapea ua taugalo ia oe ua leva leva aso. Faatalofa atu ma ofo alofa atu Asiata ma le polokalame ia te outou i lenei vaega o le afiafi. O a mai lenei aso? Ioe, matou tau timuga, e ese lava faiga Aukilani. O le mea lea e tapalolo Samoa, ai palolo Samoa, ia ae faapea ai le tau a matou na o le fulu ma le kafe o le isu vaeane le faafofoga a Samoa. Ui o lea, ofo alofa atu ma faatalofa atu le polokalame ia te oe i lenei vaega o le afiafi. E i ai lou talitonuga mausali, o lo o manuia ma malutia oe i aao alofa o lo tatou Matai Sili i le lagi, po o fea lava le atunuu lea e te mafuta mai ai ma e maua mai ai, ia ma e silasila mai ai i lou leo, ia ma e vaavaai mai ai foi i lou tagata faatauvaa, ia ua lava a lou sasagi mai i au love ma au like i luga o tatou upega o faamatalaga, ia ou te iloa ai o lo o manuia ia oe ma le aiga, ia i lena foi itulagi e te nopiai ai. Faatalofa ma ofo alofa atu, ia amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia mai Tula, ioe, ma tumutumu mauga, ia seia oo i Iu. Faatalofa atu Asiata ma le polokalame. Manatu foi, ia o Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. Ia o ou sa le avea aua foi le saofaiga i aiga ma tama, tama ma aiga, ia o le fala siisii lea, ioe, o le fala seesee. Ia, aua ia e puipuia e Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Manatu, ia o le a tatou faataalolo, ia ma talamea faasolo i lenei aso, aua tulaga o le tatou polokalame. Manatua, o le aso, o le tatou avanoa foi lea e fesootai atu ai i Samoa, ia i le Afioga i le Minisita o le puipuiga o le saogalemu i totonu o si o tatou atunuu, po o ia o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, faatasi ma le auaunaga Tinei Mu, le Afioga ia Faualo Lefau Harry Schuster. Peitai, ae tatou te le i kolosi atu aua ou te iloa o lea ua toai ua taunuu lana malaga i Aukilani. Ia, e ao lava ona ou faatalofa ma ofo alofa i le toatele o outou luga o le polokalame, ia, a uo foi ma paaga mamae a le tatou Blue TV, ia, aemaise foi o le polokalame masani o le Tautai Ae. Faatalofa atu, ofo alofa atu Asiata. ia te outou i lenei vaega o le aso, ia le tina le tuafafine a Teisisi ma le tausi a Teisisi, aemaise foi o le matua o le faletua Masaga e Fata Tamati, faafetai faamalo atu foi mo le shareina o tatou polokalame i le aso ma le aso. Ia le gata i lea o Peipin Navi, po o Navy, le mafuta mai le tatou polokalame, Gogosiga, Tanuvasa, Pepe, faatalofa atu Asiata ma le polokalame. Le gata i lea, Susuga Pulou Lole Tavo, ia, ma le mafutaga le gata i lea, ia, o le afioga foi ia Matautia Fuiava Iliili Tafai Asiata, le mafuta mai Elisala Talimatasi, Fred Mulipola ma le toatele o outou uma, faatalofa ma ofo alofa atu. Meia Faalavai, malo le soifua laulelei. Outou uma foi i luga o le tatou YouTube channel, ioe, se usuga ia Columbia Ili, ia se uso ia Columbia Ili, malo le mafuta mai nai Amerika. Ia le tina matua ia Va Burgess, le mafuta mai Utah, le gata foi lea o le tofa i le suafa Asiata Atinae, le susuga i le loia ma le tautoga ia Mara ma outou uma lava le mafuta mai, faatalofa atu Asiata ma le polokalame i lenei vaega o le afiafi. O lo o sologa lelei mea uma ia matou, sina tala otooto, ona tatou kolosi atu ai loa lea, o lea ua mafuta mai le afioga i le Minisita, e oo foi o le tatou tautai ae ma le polokalame, e le tau faatalia seia faapea foi lele, ioe, seia tau tumu mai le toatele ma tulaga o i ai, leai, leaga e ou te sili ona ou manumanu i le taimi, ioe, a taliga foi le toatele, e ala ona tuai a tatou faatalanoaga ma sui mai Samoa, ona o le tau fesootaiga ma tulaga masani o le fesootaiga. A o le tautai ae ma le faiga o le polokalame, e na ona maua mai o le avanoa tatou ia loa, ioe, tele ai foi lea o le taimi e mafai ona tuuina atu ai ni fesili, ia aua foi lo outou silafia. Ia, a sau lava lea o le tatou pasi, puga mai lea i luga, puga mai lea i luga, ia a la ua tatou mea, tatou tala mea faasolo e pei o le tala i le seuga. Ia, a toe faatalofa atu ai ia te outou uma, faapea o lea faatoa pale mai lou sa i luga o le tatou polokalame. Talofa, talofa lava, le Blue TV ma le tatou tautai ae straight from Okalanda. Ioe, i Aotearoa i Niu Sila nei. Tatou mei i le tatou faapitoa lea. Ioe, le tatou Pacific 40 le gata foi lea o le auaunaga a le tatou Maota Samoa Pamukesi i Samoa. A foi mai, faatalanoa atu le afioga i le Minisita, ma se i tatou suesue, po o fea ua fai ai le laitiiti foi lele na sola i tua. Ioe, e le gata i lena, ia a lea na ou faalogo e 500,000 le meaalofa na maua e leoleo, le Matagaluega o Leoleo, ia i lenei foi vaiaso. Ae po o fea le atunuu e aumai mai ai. We'll be right back. Talofa voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe. And my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight here to Farmer Joe to do my shopping. O le isi tulaga pito sili o le taua, o le lafo mai o le pepa tala oloa, ona faaaoga lea e faatau ai oloa e aoga mo le aiga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here, then this is the perfect way. Mai ai le Aso Sa, suiga fua e taua i le isi Aso Sa. Fiafia foi e sau e molimauina lenei foi auaunaga fou e ala mai le Talofa Voucher. I lau alu e faatau ma mea te manao ai i le voucher. Tai mo le Talofa Voucher, ua maua e le apasusi o si ou afine. So o se faleoloa faigofie, aemaise le te fealuai ma lau telefoni taimi uma. Ae lo le lafo mai o le cash, ona inu ai lea o le tama o le aiga. Ia faafetai atu lava le Talofa Voucher mo lenei foi auaunaga fou, faafetai. Faamalo lava le taumafai. Faafetai Talofa Voucher. Teki, Talofa Voucher. O le faamama-avega lenei mai le Pacific Easy mo au tupe faamomoli i Samoa, a o tapunia ai ofisa mo le fa vaiaso. Faaaoga nei loa lana auaunaga fou ua taua o le Direct Transfer. Afai ua i ai sau membership card ma e faaaogaina le internet banking, o le matuai faigofie lava. Na o le tiposi mai lava o lau seleni i le matou account, ona faatino lea o le lafoina o lau seleni mo aiga. O le faamama-avega lenei mai le Pacific Easy mo au tupe faamomoli i Samoa, a o tapunia ai ofisa mo le fa vaiaso. Faaaoga nei loa lana auaunaga fou ua taua o le Direct Transfer. Afai ua i ai sau membership card ma e faaaogaina le internet banking, o le matuai faigofie lava. Na o le tiposi mai lava o lau seleni i le matou account, ona faatino lea o le lafoina o lau seleni mo aiga i Samoa. E i ai aiaiga e tatau ona faamalieina. Mo nisi faamatalaga i lenei auaunaga fou, valaau le telefoni o 800 000 166 po o le 276 7974, pe text mai foi lou suafa i le 830. Le taimi o le uati lea ua 16 minute ua tea ai nei le itula e 5 i le tautua ma le auaunaga a lau Moana TV po o lau Blue TV, ia ma le tautai ae ma Asiata i lenei vaega o le afiafi a matou i Aukilani i Niu Sila nei. E fiafia le agaga e faailoa atu, o lea ua pale ma toai taunuu ia le sa folau o le Afioga i le alii Minisita o le puipuiga ma le malu o si o tatou atunuu i Samoa, le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Auaunaga o Tinei Mu. Ia, a o le tama sapai foi aua le afio, ia, o Sooialo o le Sao, ia, e tausi puipui, ia, aua foi puaa segisegi ma puaa lata mai, ia, aua foi ia le Vaina Lelepa ma le mamalu o le Faletolu. Afai foi ou te talanoa i mamalu o Sinave ma Ulu ma Tootua, ia, o le toaiga o Samoa atoa o le laumua foi o si o tatou atunuu. Faatalofa atu i lau Afioga i le Minisita i lenei vaega o le afiafi. Alofa Asiata, alofa tele atu lava, tama faafetai mo lenei avanoa e feiloai ai foi ma le ma lau fetalaiga. E faigata oe e le gata o oe o le pule, a o oe foi o le tumua, leaga o oe sa i ai i o i le faasoaga a le i'a a Atua. Ia faapea foi faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le si o tatou atunuu o lo o papaaao i Niu Sila ma isi vaega o le lalolagi o lo o maua lau polokalame. Ma si ou ma si ou uso lea o Asiata Atinae, sa ou tapalolo i luma i lona alaalafaga i Sataua, i luma o le falemai i le mea sa masani ona ta ai le palolo i taimi uma i i tatou i tatou i nei i Samoa. Leai se palolo na maua i le mea mea sa masani ona sele ai le palolo. Ae sa maua le palolo, sa maua le palolo i Sataua ma ma Vaisala ma Asau, maua i le maua e ta i le ava. A o se upu la i le mea lea sa i aso la e ta, sa, ou faalogo mai o Asau sa maua foi le palolo i le ta i nai Utuloa, e ta atu faasolo atu i le tafaga. Ia a o Vaisala la na, na ta uma i o i le ava, o ta vaa. Ia a o i la i luma tonu o le falemai i Sataua lea sa matou i ai ma isi matou vaega leoleo. Ia na o le asu sami lava le mea na matou faia matamata i le oso ae o le la. O le manaia foi o le mea o le maalili, maalili i le taeao oso ae le la e te palolo. Ia, e i ai le talitonuga, ia, e le i faamao malaga, e pei o le tala i le moa vivini mua foi lele, moa faamao malaga, ia se fautuaga a le tofa a le suafa i nei. Ia ua laga, ua fai si leva e le i toe alu atu i Samoa. O la la e vivii a e ia foi lele i aso ia fai mai na ona me'i atu ai i lona luma maota foi asu loa ma le palolo. Ia ua le o toe i ai, ua popoko foi palolo e omai nonofo i le aau. Asiata, o le mea malie o le matou ta, ona matou omai ma Afamasaga, o le Samuelu le sui Komesina o, o le, le Komesina o Falepuipui. Ia. O le Aana. A o, ma, a o matou la le, ia, o au o le, o au o le Asau. Ia ma si ou tei la lea e suafa ia Tautai e matai i matou aiga i, mai i Asau. E faigaluega foi i ia Afamasaga i le falepuipui. O ia la o le, o le, o le, o le, o lona tamā o le tei o le matou aiga Samoa i Asau. A o lona tinā o i Vaisala ma, ma Sataua. O ia la lea na taitaia le matou au tapalolo. Ua alo nei ua leai se matou palolo ae fai mai le tala a Afamasaga lea, sole, fai mai hoi li o lua li o tamaiti o le Vaisigano, ali e kilo le ilo nei palolo Vaisigano. O le mea la lena lea tau tau faanoanoa ai le loto o le tau faalili a le o Afamasaga ua ula mai ia maua. Ia, a laga o le, ia foi laga o le, o le, o le tamaloa na matematea ia Malo. Ia, ou te iloa foi o la ua fai atu lona saunoaga faapena, o palo lava le tamaloa, ae alofa tele atu o lou uso. Ioe, ou te iloa na na te silafia foi, ioe, nai taimi foi na ou alu atu foi, ioe, ou tama'i ula vale keisi ai i ina i Samoa, ia ae avatu au avatu tonu ai i luma. Ia, a alu atu loa fai le ma poka ma toe taape ma le susuga, ae faatoa maea atu na o sailiga faailoga a le susuga i le malu o le Malo i Fiti. I le taimi lena. Ioe. Ia, alofa tele atu i le afioga ia Afamasaga, ia Samueli. Ia, faafetai foi, fiafia le loto i lana tulai mai foi i le taimi na fetogiai ai foi ma le a o lukaluka foi taimi foi ua tea atu le futia ua alu ua toe taea i le faamatalaga ona o le tulaga i le malu o le puipuiga o lana foi faatofalaiga. Momoli atu ai alofaaga o le polokalame ia i le afioga i le tama na matematea malo. Ui o lea, ia, a o ta talanoa i ai i le palolo, o le matua tetele o le timuga ia matou i nei i Niu Sila i le taimi lenei a o fai le ta polokalame. A o le a se vaaiga lautele, ou te iloa foi sa mataituina e le tou Matagaluega tulaga o le saogalemu, a e le toe na ma le laina, o taimi nei ua tele ina ta i le aau e pei ona e saunoaina. O matou i Satupaitea na matua lipotia mai ai, e i ai lava le tanoa tuuatua i luga i lau page, Ia, o le tetele lena o le palolo i Satupaitea, aemaise lava i tai i Satufia. Ia, e le na ma le, o le matou pitonuu faamanuiaina lea i le palolo. Ae o le a se vaaiga lautele, e le i ai ni nai faalavelave na ripotia atua i le au palolo foi po o nisi na tau tafefea ma tulaga faapena lau Afioga? Leai, Asiata, e leai se lipoti na maua mai e le Matagaluega i se tulaga faapea. Pau le mea, pau le tala lea na matou maua i le ala foi le matou tietie mai, o le au tomumu foi lea fai mai ua taugata tele pau ia palolo ia ma foi e pule lava le faatau palolo i le tau o lana palolo. Ua e saunoaina le vaega lea lau Afioga. Ioe, e sao e faaataata lafoga. Ia, o le mea foi, e sao ai lea ua e toe saunoaina, e pule lava Sitafu nei i le la o lona sa. Aua e i ai le taimi e tuu atu ai lota mafaufau, e i gaea mai luga mo tamai container aisikulimi ma isi tamai tigi fanu foi ia faatafafa. O le pau lea i ai o le 500. Ia, ae na ou talanoa pei ona faasoa atu foi i le taimi ua tea ae le i faia le polokalame. Sa i ai foi ia nisi na ofa le 3000 i le paelo kumu a si ou brother in law, na ta palolo i nai Satupaitea. Ia, o tama la na galuluu mo paelo foi ia. Ia, ae fai mai omai i uta, ola, ola le au faakali foi lele e faiva le au faatau palolo. Ia, na i ai tagata na ofa, na taulia ai lava la le isi paelo a le isi a le auvaa a latou, 3000. Ia, ae ou faatalanoa atu i nisi tagata i Samoa na le la, ae fai mai, Asiata o na e pau, e pau, o lea e uu atu lou gutu i le 3000. Ae fai mai le faamatalaga, o na e pau, o isi au faatau i le 4 i le 5000. E sao lelei Asiata. Sao lelei. Na ou vaai ai i le maketi i Salelologa analeila la i le tau na faatau ai ia palolo. E ui, e, mo le container aisikulimi foi lea 2 lita, $1000. E le i foi i ai le, e le i foi i ai le mamalu o le atunuu i Salelologa i le faatauga o le size lena. E oo ifo nei ta tasi nei ua matua leai ma se palolo i Salelologa ua alu uma. E le i foi i ai le au faatau palolo. Toatele o le au upolu na ou vaai o tumutumu i nei Savaii i le taga palolo nei lenei taeao. Feoai i taavale ae o le tau atu. Pei se miliga foi lea le au upolu e mili atu po o ai muamua taunuu i le isi faatauga palolo la i luma atu. Ia alu atu loa faatau wholesale. E na ou fai atu si, na ou fai atu i nai ou tuafafine na tapalolo i Satupaitea ina ua faaali mai a latou container tetele, ou fai atu, a le a mea tou te le tago fia fai ni container foi na e faatau a lea la ou tago e faalau e share solo i inei e maua ai a ma le ma le ma le taofia ai foi o le tou aisi mai se tupe i le tele o taimi. Ae fai mai, ae faafofoga fai mai le tali vaeane le faafofoga, fai mai, Asiata e e ui foi i se gafia fai tupe, ia na o le tasi lava na ai lenei i'a i le tausaga o le a ai matou palolo. Ia, sao lelei. Ia, ui o lea, ua ta talatalanoa foi, vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, o tulaga leaga e tatau lava ona fai sina ta faasoa aemaise o lau Afioga. Ia, o lena e tou te i maua na foi e tele motu i Salafai e tou asiasiga ma tulaga feagai ai. Ia, ae o le i'a e i luga ia o le Facebook ua le natia le aiuu o le toatele. Ia, aemaise lava la matou ua le mafai ona malaga atu. Ui o lea, ia, a maua lava sau palolo e taumafa i lenei afiafi ia lau Afioga, ia ou te iloa foi o le sao foi lea o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi, ia, ae momoli atu le agaga faafetai. Ia, o lena lava e asa i le palolo, ia, a o lena e manuia i le alofa o le Atua lou soifua laulelei. Ae o le a amata atu se faafesili i lau Afioga. O ua maua se update mai foi i le tulaga i le alo o le atunuu lea ua faalauiloa mai lona suafa ma tulaga lea sa sola i tua. Ua talanoa ai, ua le gata na o Samoa ma Niu Sila, a ua talanoa ai le tele o le lalolagi i le tau tetemu a si o tatou atunuu. E ui ina ua faalipotia mai le 71 o i latou sa faanofoesea, negative o latou tulaga, faafetai i le lolofi atu o le mamalu o le atunuu e lagolagosua. A ua i ai sina update mai o le a le tulaga ua fai ni moliaga o le alii lea lau Afioga? Asiata o la e taatia atu lava i le Komiti foi lea a tatou o le NEOC, o latou lea e i ai le malosiaga lea e fai ai moliaga o se tagata foi lea na te le tausisia Tulafono o le o tatou tapu lea e i ai i le taimi lenei i le Koviti-19. I le taimi nei la ou te te iloa po o fai se fai ni po o i ai se tulaga ua mana ua agai le Komiti e a foi e fai ni moliaga, ae pau le mea mautinoa lea ua agai ua maea ona agai le Komiti e ao uma mai lava e foi ia sa ia sao lelei lava lau fetalaiga, tele tele le aafiaga. ua agai le Komiti e ao uma lava tagata foi lea na na i la ua maua sa sa i ai i le mea lea sa i ai le alii lea i le taimi na sola atu ai i tua. Ia lea la ua quarantine uma ma nai tagata na ona o le o le o le tulaga lea na faia e le igoa lea. Ou te iloa le alii e le i mafaufau i le ma le matuia o lana mea lea e fai. A o le pau le mea faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua e le o se ata foi le isi faamai. Aua ana faapea o le alii lea ua i ai le faamai, ua tupu la le faalavelave ia tatou i Samoa i le taimi lenei ua pipisi le faamai i inei i le tatou atunuu i se tulaga e faigata ona toe taofiofi ma puipui agai i ai. Ae pau lea o le faafetai o le tulaga lea, a pei o la e o le faamuamua i lau vaai i le galuega a le Komiti o le faamuamua e laveai ia taumafai pea ia contain ia le tulaga foi lea i e na latou fesootai ma le taimi na sola ai i tua. Malo faafetai. O lea ua maua o le a i ai nisi o malaga lea ua mafai o le a faataunuuina atu foi ia mo i latou sa galulue faavaitaimi i inei i Niu Sila po o Ausetalia, lea o le a mafai ona taunuu atu e i se mea e le i taina le Kerisimasi ua toe foi atu nai tagata nei. O lea foi ua pasiaina e le Faigamalo. O le a se auala o le a siitia se tulaga i le malu puipuia o i latou nei, faatusatusa i le mea na tupu mai le sola i tua ma le puga i tua a le alii lea? O le a se vaega foi lea i le tatou Matagaluega ma le puipuiga o le a tau siitia mo lea tulaga pe a e ono toe tupu? Tele le toe iloiloga na fai e le Komiti ma le Matagaluega i le tulaga la lea i le toe puipuia. O lea ua agai le Matagaluega ma le Komiti i le tulaga foi lea i le faamalosia o security, aemaise lava la ia fale ia e faaaoga. Ia a le mafai e fale ia na faamalosia le tulaga lea e le mafai ona alu ese se isi ma totonu o le lotoa, e le toe faaaogaina foi la e le Komiti ma le Malo mo tulaga ia e fai ai le quarantine. Ma o se tulaga lelei lea o le faaaogaina lea ma le i fale ia faaaogaina ia ma le tele foi o ua faateteleina le auaunaga foi lea security firms e a foi e latou puipuia ia tulaga lea ia aua ne i se isi e mafai ona toe sola mai tua pei o le taulealea lea na sola mai tua i le vaiaso lea na tea nei. Malo, a faafetai. O lau faafesili lea na o le tele o taimi ta te talatalanoa ai, e pau lava ia te au ona faafesili atu, ia ou te iloa foi o le taimi tatau o le a faafesili atu ai. O lea e taimua mai Sui Komesina Lagolago i le taimi lenei, ia i lalo o le faamalumaluga a lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega. O a fea kai maua ai se tatou komesina, po o leoleo, po o tausi, i ai se tala lata mai i lea tulaga lau Afioga? Lea ua faasalalau le tatou avanoa, o lo o faasalalau e le gata i nei Samoa, a o lo o faasalalau atu foi faalauaitele i le lalolagi atoa. Ma o la e, o le faasalalauga lea e 4 vaiaso lea e faasalalau ai, ia ona tuufaatasia loa lea e le vaega foi o lo o vaaia tatou galuega a le Malo, le PSC, le Komisi o galuega a le aufaigaluega a le Malo, po o ai tagata foi lea e agavaa e tatau ona agai loa e faatalanoaina mo le avanoa. Ma e maualuga le tilotilo foi lea i se tagata e taitaiina ia le tatou Matagaluega. Ma o le tulaga foi lea o lea e le o faapea o vaai a mea na o le tatou atunuu. O lea e vaai lautele e le gata i le tatou atunuu a o fafo atu foi o Samoa. O le tulaga foi la e i ai, o la e sailia se tagata foi lea ua 10 tausaga o galue faa ofisa sinia foi lea, commission officer. O i nei la ia tatou Samoa e tutusa ma Niu Sila, o le e amata le vaega lea i le inspector. Ou te faalogo o le faatalanoaga la ma le Matagaluega, o le inspector ia tatou e tutusa ma le kapeteni i Amerika. Ia pei o le tulaga lena lea e vaai, o lea e faasalalau po o ai lava o aumau i Samoa po o aumau foi i fafo e ausia agavaa ia, ia e mafai ona talosaga mai mo le avanoa e auauna ai foi i le tofiga o le Komesina o Leoleo o Samoa. O lona uiga la, faataitaiga la avatu lava matou i Niu Sila nei, e mafai e se alo Samoa o lo o galue faa-inspector i inei ia matou i Niu Sila, ona ia ma le requirement o le 10 tausaga ona apalai atu i le avanoa ma ono maua ai pe a faapea e tusa ma le filiga. Ia, o le sao tonu lava lea Asiata, o le tulaga lea e i ai, o ai o se alo Samoa i Niu Sila, po o fea lava, a ausia ia agavaa ia, ia ua mafai ona talosaga mai i i le i le i le i le i le avanoa a mo le faatalanoaina foi lea po o ai le po o ai po o ai lava tatou te oo i ai, o le e le faigofie foi le filiga. Malie, a o tai ai le vailiu lea, lau Afioga i le Minisita, o lea e le o na ma le laina le taimi foi o le o tulai mai le Afioga ia Fuiava Iliili Egon Kyle i le Komesina o Leoleo. Ia, tele foi nisi o matatia, o nisi o vaega sa ausia foi e lea tamalii o le atunuu. Ia, o Samoa ia e manatua pule ae le manatua faalaeo. E leai foi se atoatoaga o se tagata i se galuega ma tulaga faapena na o le Atua e faamasino. Peitai, e i ai le manatu foi lele sa tele ina lualuagia i le taimi a o tulai mai le Afioga i le Fuiava Iliili, i le tulaga foi lele o le pei o le manaia lava o le piki o se Komesina na galue ai i totonu o Samoa, ia aemaise foi la le tulaga o lana gagana faatofalaiga, ia aua leaga o si a tatou amio e o faatasi ma le fofo alamea foi lele i totonu o nuu ma alaalafaga. Ia o toeaiina foi ia a oo ina lukaluka e faale-amanaia, e faalelelei tele, vaeane foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu. O le a sou finagalo i lea tulaga? Ia, Asiata, ia, o le tulaga lea e tusa lelei lava le tulaga e saunoa ai ma lou foi manatu o tatou, o le puipuiga sili ona taua e muamua ia tatou i le faamalosia o le Tulafono ma le puipuiga o tatou, o le aganuu. E muamua lava le aganuu faatoa tatou faasolosolo mai loa i tulaga i le ogaoga o le Tulafono. E oo atu lava la i mea pe te i ua oo i se tulaga foi e faaaoga ni laau malosi. Ia, a o mea ia laau malosi po o a mea o i ai, e vaivai uma lava na mea i le aganuu. O tatou e fai lava i upu, ia ma e o lo o i foi lea i faataatiaga a le Matagaluega i le taimi lea e o atu ai tamaiti, ia le vaega lea faatoa o atu i le Matagaluega e amata ona fai, e fai foi lesona i le tulaga lea i le aganuu faa-Samoa, ia faaaoga le tatou aganuu i le faatinoina o tiute. Ma e le o se o se mea pito sili ona taua ia tatou ona o tatou o Samoa, e tatau ona muamua le tatou aganuu faasolo ai lava la, e le faapea a faaaoga le faa-Samoa ona le faatinoina ai lea o le Tulafono i ala o le Tulafono ma le loloto e faatino ai. Ae e faigofie le galuega i le galulue faatasi foi le pulega a alii ma faipule i le faamalosiina o le Tulafono. Ia ua na o le toaafe, e le atoa se afe o tatou leoleo. Ia e faapefea ona mafai e le tagata e se faalapotopotoga e le atoa le afe le atunuu e 200,000 tagata ua i ai. O le aganuu lava la e amata ai sia tatou mataupu. Ia e tilotilo foi, o se tulaga taua. Ia ae e i ai foi isi tulaga e tagai ai, e le faapea o le a faamuamua a le lelei tele oe i le itu lea o le a le tilotilo i lea tulaga. Ae o se tulaga pito sili ona taua le tilotilo i le aganuu. Malo faafetai. A o tai ai lava i le tulaga lea lau Afioga i le Minisita, o lea ua matauina atu le tulaga laualuga o le auaunaga a tamaitai. Ia, aua o matou i Niu Sila, ua le toe i ai le faatofalaiga foi lele lea e taua ai le vailiu le vaega sia o le itupa vaivai. Ua, ua, ua aveese ma matou, o lea ua itupa malosi ia le vaega lea lana e au le inailau a tina. O lea e matau atu, manaia le laualuga aemaise foi o le o lo o taiulu i ai le Matagaluega i le taimi lenei ia, o le afioga i le susuga i le Papalii, ioe, ia Monalisa, ia se tasi o sui komesina. O lea foi e matau atu tulaga laualuga o nisi foi o sinia i le Matagaluega. O se a, o le a aveaveai ai le tulaga lea i le Matagaluega o le tutusa o avanoa maua, e le gata o tama o alii, ae faapena foi i tamaitai i totonu o le Matagaluega lau Afioga. Malo Asiata, o se tulaga, se tulaga lea e tele le fiafiaga ma le mitamitaga i le Matagaluega o Leoleo, ona o le tulaga lea ua i ai le toatele o tamaitai ua ausia le tulaga lea ua oo i luga i le tulaga lea o pule, i luga o le pulega i le tulaga o commission officers. A o le isi foi la tulaga Asiata e fiafia ai i le mea lea ua tupu, e i ai foi tamaitai ua ausia le tulaga lea, o latou tuaa sa tautua foi i le Matagaluega, tai pei o le tamaitai lea o Efo Papalii, o Efo la ua oo ua commission officer, o lona tuaa o Baker Papalii, sa komisa na oo i luga i le Chief Inspector pe Superintendent lea foi ia Baker i le vaitaua o i ai lou tama. Ia e i ai foi le alo o le tama ia Masoe Joe Fido, o i ai lona alo tamaitai, o la foi e tautua i le Matagaluega. Ma se tulaga lea e maua le fiafia ma le manumita ma le tilotilo atu i le Matagaluega. E le gata o le toatele o tamaitai ua ausia le tulaga lea ua oo i luga o le pulega, a o tamaitai foi o latou tuaa na sa tautua i lo tatou Malo. Tai pei foi lava o alii, e toatele foi alii o lo o i ai i totonu o le Matagaluega, o latou tuaa foi sa tautua i totonu o le Matagaluega. Lea la ua e saunoaina le vailiu lea lau Afioga i le Minisita na ou fesiligia foi i le isi ta faatalanoaga muamua, a lea la a ou toe ona o lea ua aafia i lau saunoaga i taua. O i la e taua ai pea le tuu o le avanoa lea na faasaina e le faigamalo ua mavae atu, e tatau ai ona maua se avanoa o le tauaiga, ioe, a fafine, a talii, toalua, cousins, aunty, uncle, e tatau lava ona, aua leaga e i ai aiga, e pei foi lele o se meaalofa taua i totonu o le aiga, le o o le fanau e faaauau le tautua matavela sa amata mai e tuaa. E le o se tulaga o le faalialia vale vaeane le faafofoga a le atunuu, po o se naunau i ni tofiga, ae o le mamae faatavae i ona fulu. O le a sau finagalo i le vaega lea lau Afioga? E sao lelei lau fetalaiga Aisata, i le tulaga lea, e ese le taua o le tulaga lea, aua le tatou ola ifo, e tatou te faataitai o tatou fetukupula e tatou te taiala i o tatou olaga, o tatou matua. O mea foi la sa galulue ai tatou matua, o i ina foi tau tilotilo tatou, tatou te fia pei o tatou matua. Ma lea la e omai nei ia alo ma fanau ia, e fia toe solisoli mulivae lava i le mea sa tautua ai o latou matua i le Matagaluega o Leoleo. Ma o se tulaga taua, leaga te vaai toatele o aiga o tatou e sau i le tulaga lea, o aiga, aiga foi e tautua i leoleo, tautua i le law enforcement. Ma o se mitamitaga foi lea i lea aiga. Ua tatou te talanoa mai lava nuu ma alaalafaga, isi o le aiga o le aiga leoleo. Ua lava tatou te faafitauli o le aiga o le aiga leoleo. E malamalama tele le aiga tulaga. O tulaga faapena, o se mitamitaga ma se faataitaiga lelei. E sao e i ai tulaga i le faigamalo o te atu sa e pulega ai mea masani e faapea o le feteenaiga i totonu o le Matagaluega. E i ai auala e i ai auala e mafai ai ona fofo. Ae o le isi tulaga e taua, o le aiatatau a le tagata. A faapea o le naunauga o le alo e fia pei o lona tuaa, e fia leoleo, e tatau lava ona faataunuu le mea lea i ala o le Tulafono, i le mea o lo o fai mai le Tulafono, e tupu le mea lea, ma e leai se isi e taofia oe mai le mea lea. Ia o se faataitaiga foi la i le taimi lenei, le alo o le Afioga i le Fofoga Fetalai ia Papalii Liumasepau. Ia o lona alo lea ua komesina nei i Savaii, ua vaaia le Matagaluega i Savaii. Ma o se tulaga lea, e i ai foi taimi ta talanoa na e laga le tulaga lea i le eseese o auaunaga. O le auaunaga a le tagata foi lea na o le galuega e tau ese laitiiti, a o le auaunaga a le tagata foi na ola ifo o lona aiga, e ese foi, e alu i ai le fatu. Ona o le mea, e le maua le mea foi e manao, e manao e mimita foi lona tama ma lona tina, po o fea mea e au i ai lana tautua. Ma o le mea e au i ai le tautua, e alu e tulituliloaina lava. Malie, ioe, e sao lau saunoaga, ae o le eseesega lena o le tautua a le tagata e solisoli mulivae i le mea na amata i lona tuaa po o lona aiga, e alu atu foi e fai mai le fatu le auaunaga aua e musu i lapelapea iā ia le tuufaasolo o le meaalofa lea. Ese mai la i le tama foi lele lea na supokako supokako punga loa i ina e manao e ae ui o lea, te iloa i ina le tele ina taulape ai le auaunaga, ia ae e i ai lou talitonuga e le o toe maua ni leoleo faapena i le Matagaluega ua lelei uma lava tulaga laualuga o malu o le Malo. Vaiaso lenei lea na matau atu e silia i le 500,000 se tauaofai o se meaalofa fesoasoani na aumai mai Ausetalia. Momoli ai le faafetai foi i le atunuu o tatou alaga a o le amanaia e Ausetalia o le nofonofo agai Samoa foi o ia aemaise o faiga paaga. Ou te iloa o le isi ala lea. Ae se i fai sau saunoaga, o lea ua ou vaai atu o le tele o le uila vilivae. Le a se vaega laasaga o le a i ai tatou i nai Samoa i le faaaogaina o lea meaalofa? Asiata, o le masalo o le toatele o le lautele atu e le lausilafia aemaise lava tatou o lo o alaala i fafo. Ua ova nei i le 30 tausaga le faiga paaga lea a le Malo o Ausetalia i latou leoleo ma le latou defense, e fai paaga ma le tatou Matagaluega o Leoleo. Ma e afa miliona le tupe lea na aumai e faatupe ai ia polokalame ia e aofia ai la ia uila vilivae e faaaoga e le vaega faapitoa lea o leoleo ua i ai. E latou te vaaia vaega o le taulaga foi lea e le mafai ona oo i ai taavale a leoleo. Ia ma se tulaga fou ma se tulaga taua tele le tulaga lea ua 2 nei pe 3 tausaga le polokalame. O le tala sao lava Asiata, A leai le fesoasoani lea ma le faiga paaga lea a Ausetalia e aofia ma le Nafanua, e mafai lava ona faatino ia le tatou le tiute ma galuega a leoleo, ae le o le maualuga la e i ai. Le maualuga lea e i ai ona o le fesoasoani lea a Ausetalia. Ma o le mea la lea e ese le taua ai o le polokalame lea a Ausetalia. O le polokalame foi lea a Ausetalia e le gata ai mo le faatotogaina o le aufaigaluega, ae i ai foi le latou fesoasoani foi e ave ia e ua agavaa e aooga mai ma vaai i Ausetalia foi i faatinoga o tiute ma galuega i Ausetalia. O le isi foi la tulaga taua lea ua matou tilotilo ai ma le au Ausetalia, o se tulaga, o se mea foi e laitiiti foi lou malamalama i ai ona o le matautia ona o le faatinoga o solitulafono lea ua i ai e fai i le computer, le mea o le cyber crime. E le tele sou malamalama a ou faalogo i ai ona o le ituaiga solitulafono lena, o lea o le a agai atu i ai i le isi 20, 30, 40 tausaga e alu agai i luma. A leai la ni tatou leoleo e koleni i le tulaga lea tau computer ma mea faapea, o le a lape foi le auaunaga, ona o le a la tupu le solitulafono faapea e gaoi foi i luga o le computer e amata mai fafo pe uma i Samoa, aemaise la le tulaga lea i mo lea e i ai tatou i mo offshore bank. A tupu la i le mea lena le mea e le mafai e tatou na faatonutonu le tulaga lea pe a le i ai ni tatou leoleo e malamalama foi lea i le faatinoina o ia ituaiga O lea foi la ua agai le Malo o Ausetalia e tilotilo i le tulaga lea, ona o le manaoga o ni o tatou alo ma fanau e aoaoina i le tulaga lea i le agai i luma. Ma o se tulai, o le loto faafetai lava, le faafetai ia Ausetalia mo lenei fesoasoani tele mo tatou. Malo faafetai. Taua ia o lau faasoa i le vailiu lea leaga o lea la ua tupu ai le isi vaega o lau faafesili atu. I totonu faalotoifale, taatia ia ia le gasu o lo o tutupu mai i tua e mafai o lo o respond i ai le mamalu o malu o le Malo aemaise foi o le Matagaluega. A o lau faafesili atu, o le faaleleiga lea o le faalotoifale o totonu lava o le Matagaluega, e te iloa lau Afioga i le Minisita, se o lo o faanoanoa ia i le tala lea, ae leaga e pei e tau foliga mai e sao, lea e gagana ai ia le tele i Niu Sila nei, Ausetalia, ou te iloa Ausetalia, ia tuu ia Amerika e mamao. A malaga mai nai malu o le Malo foi lele ua retire pe ua omai i le sei ma a, e fai le gagana foi lea, ia o tama ia e leoleo i Samoa ae omai sikulaki nei e le aapa vae i Matagaluega. O le upu moni lava, tulou foi ia se manatu i aafia ai le lagona, ae ao ona ou manatu avatu sao. Ae e i ai lou naunautaiga foi lele, afai o le level lava lea e sau ai tatou mai Samoa, tatau foi lava ona sau i inei e tatau foi ona aloaia, acknowledge, tai pei lava o faiga o faasikolasipi ma tulaga faapena. O le a se silasila a lau Afioga i le Matagaluega aemaise o lea ua matou vaai atu, o le a ou quote mai le vaega lea sa tupu i Mulinuu i le response foi lele a le pei se frontline team lea na omai ma latou shield foi ia ma talitao. E moi lava i le vaai a le tagata ia e tilotilo masae faapea ai ua oo atu faiga nei i Samoa, ae mitamita o matou loto leaga ua faatupulaia le tulaga o faafitauli o le faatauina o laau o fualaau faasaina i Samoa, o le aisa, tulou le faafofoga a Samoa, o marijuana, o le alu o le tulaga i le pule le uma, o mea faapena ua maualuga i Samoa. Ua tatau foi la ona siitia le tulaga o le faaaupegaina ma le tomai o nai o tatou malu o le Malo. O i ai se fuafuaga faapena a le tatou Matagaluega aemaise le taitaiga a lau Afioga faamolemole? Asiata o le tulaga la lea ua tilotilo ai, aemaise la le vaega lea i le i mea ia tau le tilotilo i le cyber crime. Ae oo foi la i le tulaga le toatele ia o leoleo lea ua amata ona fai o latou aoga i isi vaega foi ia i le university, i loia, ma isi studies foi lea e aoga i le faaleoleo. Ma e sao lelei lava lau tala e tusa o ta loto i le mea lea. E tatau ona i ai se taimi a e leoleo i Samoa e alu atu i Ausetalia e taulia. O le mea la lea o le tilotilo i le mea lea o le curriculum lea e faaaoga e leoleo tatou, e tatau ona faaaoga faafaata ia le curriculum foi o lo o fai i Niu Sila ma Ausetalia ia oo i le tulaga lea. Ou te iloa se taimi e alu ai i le mea lea. A o toleniga lea ua fai nei i le taimi nei tai pei la o le riot squad, o toleniga na ua sau i le tilotilo foi a le Matagaluega i le 10 tausaga lea ua tea atu, o se tulaga lea e tatau ona agai i ai ia tatou, o le koleni o leoleo i le tulaga lea ona o le ua amata ona fai mai tulaga ia. Ma ua oo foi la i le tulaga foi lea i le tatou fefe i le aisa ma fualaau faasaina tetele ia, o lea foi ua tele lava le aoaoga a leoleo i le tulaga lea i le toleni. O le vaai foi la i le faaaogaina lea sa i ai le vaega lea o le riot squad pei ona uma atu nei ia le ia le vevesiga foi sa i ai faigamalo. E mafua mai foi le mea lea ona na faatino atu le auauna a leoleo ia i le latou tilotilo ma le vaavaai i mea na tutupu mai ma upu lafi. Aua sa lafo mai e le isi itu, e le tou te le mafai ona taofi matou pe a matou o atu i le Maota Fono. O lafoga na na lafo mai, lea foi la na mafua ai ona o atu foi leoleo e tapena e puipui ia aua la a faapea tou te omai faapena, o le, o le tali foi la e tali atu ai, e tali atu foi i le malosi lea o le Tulafono i le ituaiga tapenaga lena faapena. Ae a faapea o tatou finauga o finauga upu, ia e mafai foi e leoleo ona tali i finauga upu faaleaganuu. Ae o le tulaga lena ua oo i ai le koleniga o tatou leoleo, o le taumafai ia oo le mea lea ua i ai le vaitaimi lea, o le vaitaimi lea ua le gata i le omai o isi atunuu taumafai e fagota ma le le ma le le i totonu o le Tulafono o tatou ogasami ma ogasami o le Pasefika. A ua faapea foi ona faaaoga ia le tomai lea e piki mai i le i vaa fagota ia e fagota sese, ua faaaoga e tagata foi ia e faataua ia fualaau faasaina e omai ai i totonu o le Pasefika ma aumai i o Tonga, o Samoa, o Fiti. O le tulaga lea ua oo i ai tatou. O le mea lena lea ua iloa, e le o se mea o lea tatou te talanoa e ono tupu, ua tupu le mea lena. Ma o lea la ua sosolo ai foi le tatou toleiga i le taimi lenei, ia aua ne i oo mai le faamai lea i Samoa o le aisa. Ona o lea ua oo mai, a o le tulaga lea e popole mai, e popole, o le sau i le ituaiga tulaga foi lea matua pei o le faamai ua oo i ai le mea. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga i le faamaninoga o nisi o vailiu ia aemaise o le tulaga faalotoifale ia o le Matagaluega. Lau Afioga, na ona faafesili atu lava foi lele i tulaga o nisi o cases sa tulai mai Samoa, ia ona tamei atu lea e taualuga i nai au fesili e uiga i tapenaga o le faiga palota ma road show o lo o faagasolo. O le a se tulaga mai i nai nisi o cases foi ie na tulai mai i nai aiga i le tai, ia i nai aiga foi ia lea sa tauai i maa i o latou fale e nisi o le atunuu po o nisi, sorry, e nisi o le afioaga, ia aemaise foi o nisi o faaiuga matai na aafia ai ia tau aafia ai soifua ma aiatatau, ia aemaise foi o lea o le a loma faiga palota laiti ua i luma o le Matagaluega. O le a se update o nei vaega lau Afioga? Asiata, o la e faagasolo lava le galuega a leoleo i Falelatai, ua suesuega ma le tulaga i le faiga o moliaga. E oo loa le taunuuga i le suesuega a leoleo i le tulaga foi lea ua mautu ia mau anoa e mafai ona fai moliaga, ona fai loa lea o moliaga. Ma o le tulaga lena e faasolo atu i ai, e le i ai se tulaga faapea na o le pau lava le vaega e ala ai ona le fai se moliaga pe a faapea i le latou vaai ua le mafai ona maua ni molimau foi lea e omai e faamautu le le mataupu i luma o le i luma o le faamasinoga. A o le tulaga i le suesuega, o la e fai suesuega, faaauau suesuega a leoleo ma tilotilo e tatau ona fai ni moliaga. O lea foi ua taunuu le faiga o moliaga i Salelologa, ia ua uma foi faamasinoga i Salelologa. O i Manono lea sa faasolo, ua fai foi moliaga i Manono, ia faapea foi le i Sasina, sa fai foi moliaga o tagi foi a le HRPP na fai, ia o la foi faataunuu ia moliaga i ina i le tulaga lea. Ma o lo o faatino lava e leoleo i le mea e gata ai le taumafai a leoleo o faatino. O le mea o la e fai mai le Tulafono e fai, a maua a mau anoa ma molimau e lagolago ai le faiga o se moliaga, ia e le alo le Matagaluega i le tulaga lea e tuuina atu i le Faamasinoga, ia ona faitalia lea o le Faamasinoga po o le a le latou faaiuga e fai i ai, a o lo o faatino tiute o le tatou Matagaluega. Malo faafetai. O le isi faafesiliga atu i tapenaga la afioaga ia o le a tapena i faiga palota. O lea ua molimau atu, e i ai foi ua lipotia mai i le newspaper Observer ma nisi o newspaper faasalalau i totonu o Samoa, e i ai cases ua avatu ua faamaonia tulaga foi ia o le tau faafefe o pulega a nuu i aiga ma afioaga ina ia palota tasi i se sui. Manatua, o lea lava e tata i le fatu ia le pasiaina o pili foi nei lea e amanaia ai le aiatatau a nuu, a tagata lautele. Ia, ae o lea ua oo atu i le faamasinoga nisi o vaega, o le o i ai se vaega e tau ono popole ai le tagata lautele aua le faiga palota lea, i mea ane ua maualuga foi le tulaga lea o le fefefe o tagata o le a palota ona o le fefefe i tala e fai atu ma le ati ma le lau ma nisi o iuga a pulega a alii ma faipule, pe e laualuga lava le Tulafono pe a uia ala uma e i latou o puapuagatia. E laualuga lava le Tulafono Asiata, e tulituli e tatou le Tulafono, ma o le feau foi lea e momoli atu e le Matagaluega i le tulaga lea. faatino lau aiatatau i le mea e te loto i ai oe. A o se upu foi lea tau faamata'o se isi, a faapea lava e oo i le ogaoga e te faalogoina ua le oo i se tulaga le talafeagai, matua avanoa le Matagaluega e aumai lau sautagi e faasaga i se o lo o taumafai e faamata'u oe, ia e palota i le mea lea pe fai mai aua e te palota. O lau aiatatau lava ia, o lau aiatatau na aumai le Atua. O ai lava e te fia palota ai, palota i ai, e le taofia lena mea. A o le mea lea o le faamata'u foi e le isi ma fai le isi le mea e tatau ona palota ai le isi, ia e le o se mea talafeagai lena tulaga. Tatau lava ona faatino le aiatatau a le tagata ia. Malo faafetai. O lau fesili mulimuli lea lau Afioga ona o le tulaga foi i le taimi. Ia, ae ou te iloa foi ai ua va ua ua vela ae tapena se palolo o lenei afiafi i le taliga ia outou i Salafai, a o alu ou te ofo, o lea e alu le ta faatalanoaga ou te ofo i se Savaii e le uma ae vili ae loa e maua sau ofu palolo lau Afioga. Ae o lau faafesili mulimuli atu, se i e toe faamanino lava, o lea e alu road show o lo o faia i le taimi lenei a le Vaega Faaupufai a le Faigamalo Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Malo ua Tulai, ia ma le vaega foi a le HRPP, puipuia aiatatau a tagata. O, o, o fea tonu lava se kolosi ai le leiga e fai fai o ka gegefu i nei mea. A o lo o matau atu i le, i le road show po o le a le, le tauga lava foi o le faalauiloa a le HRPP. O le tele ia o le te pei e lau avatua le upu lea e pei e tau taaalo i le tino. E pei e, e pei e lilifa foi lele i le tino, e le o taaalo mai i poloketi. E le o taaalo mai ni mea fou. Ae e sau ai la ma upu, ia, e mamafa le toto i le vai, ou te iloa foi e taulagalaga ai finagalo e o aiga ma lotoifale. Ae se i e toe faamanino lau Afioga i le Minisita, o fea tonu lava e tolosi ai le va lea o lafoga faapolokiki, aua leaga a fesiligia foi le la le itu o le HRPP e saunoa le Taitai ma le, ma le, ma le, ma le Failautusi, o upu lava faapolokiki. Sole, ia ou te ofo foi i nei upu faapolokiki, o le kiga ia o upu faapolokiki. Fai atu ai foi, a lalau nei le susuga i le Laaulialemalietoa, lalau Fiame vaeane foi a. E faamata ai ni upu faapolokiki se i faamanino lau, lau Afioga le vailiu lea pe ua too much foi ia ituaiga upu faapolokiki. Asiata, i lau lava tilotilo i ai, o le tulaga lea i finauga faapolokiki ia, campaign, a e fai mai ia te au palota, a ou fai atu i le mamalu o le palota ia te au, ona o lou talitonuga lea, o mea ou te talitonu, o mea ou te faia. Aua e te palota i le sui la, le itu le la, leaga e sese i le mea lea, sese i le mea lea, sese i le mea lea. E mafai ona ou fai le faamatalaga lena ae lagolagoina e ni mau ma manatu anoa. Ae le mafai ona e fai se tala, ituaiga tala ia lafo nei e pepelo ma na ma, e le talafeagai. A e faia la le tulaga lea, o lea ua e tau faa, ua e solia le Tulafono le faataupalea o le igoa, le igoa lelei o se tasi, o se isi. Defamation. Pau lava, io, defamation. E pau la le tulaga lea e i ai, e mafai lava le tagata ona alu e tagi, ae o le tulaga foi lea, e ese malie foi le mea o le polokiki. Se i ai le tala foi lea faapea, se o le polokiki, you gotta be thick skin, e mafiafia lou pau, aua e te, aua e te, te, te toatamai foi i ni lafoga faapea. Pei la o lena lea ua sau ai le mea lea, o le sau lava o lea tala pe ua faaataata lafoga, ae le talafeagai. O le Tulafono lava ia, e sa, pe, po o le faapolokiki po o le a, e sa na e tapu, e solitulafono lou fai se tala e leai se faamaoniga ma e le moni. E tauvalea ai le suafa lelei o se tagata, ae na e faia ma lou, ma lou, ma lou naunauga, ia tauvalea le tagata lea i le tala lea, ma aua ne i palota le isi tagata i le tagata lea. E, o le solitulafono le tulaga lena, ae pau la le tulaga lea ta tilotilo foi lea i ai, i lau vaai faaloia, ua tele o lafoga e solitulafono, e le moni e le faamaoni, toe leai ma se mea e faavaeina i le Tulafono. Ia, ae ona o le, o le onosai foi ta faapea, ia, leaga o lea tatou te i luga o le tauvaga faapolokiki, ia onosai ia, o mo lafoga na o lafoga, ia ae e sao ai le tala. E moi lava e tele e foa mo le lafoga ae tiga ai le loto. E le gata le tiga o le loto, e tiga foi le loto o lou aiga, ia ma o le manua la lea e faaeteete. E ua iloa foi tatou i Samoa e tau maua i le mea foi lea e te i au pakatu e le isi le isi ona o le tala na fai e le isi tagata o le lako ai ua soli ai foi la ma le Tulafono i lea tulaga. Ia e pei o le o lau tilotilo lena i ai. O le malie o le mea lea i ai, e lau matou le e fai o le road show e solitulafono bla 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 bla. A la foi e o latou feiloai ma nuu, e tutusa lelei lava ma le matou mea lea e fai, o le feiloai ma nuu. Ou te le iloa la po o le a le mea a sau i mai o le road show le mea e fai e le talafeagai. Ae a oo i le latou feiloaiga mai o le valaaulia. Aua o tatou Samoa. O la e tatou Samoa sa o le o le O se tasi o Tulafono Tau Faasaoga, o le sa solifua o le fale o le isi, o le fanua o le isi tagata ma le nuu. E tatau ona e uia tulaga masani ona e faatoa e tu le luga o se fale po o se fanua. Ia o le tau fai tusa uma matou o valaaulia mea uma aua a le valaaulia oe e le nuu po o le itumalo e te agi. Ua na o atu aua ne i e tu ma tau le itumalo lea. Ia lea la fai mai o latou o le faatalanoaga a o matou o le roadshow. O te le o malamalama la po o le a le eseese. Ia, ou te iloa O tau le malamalama foi au ia. Ou te iloa leaga e tatau lava ona i ai se faa-Peretania, ou te iloa e roadshow outou ae catch up le auvaega le la. Ia. Ma le pau mea ou te iloa e le fiafia lau tama, pe tau manogi kopi. I, ia lena, a. Ia, aua leaga foi o lea e molimau lava, o le isi malie o mea o lo o tutupu nei lau Afioga i le Minisita e faamaea ai le ta faatalanoaga, o nei mea uma, ua leai lava se mea o toe lilo. O lo o camera uma, e, e, e i ai taimi e tou te le iloa ai e outou, e outou afioga i ina i le taimi lava lea e tupu ai, o lea matou te iloa atua. E i ai mea o tamai angle foi na e le o iloa tele e outou, a la e pue mai e, e, te le, e, le, o, e le o silafia lava le isi faatauesi vaeane foi, la e tutu i lalo o le ulu ma pue mai. A, e uma la, o le ala foi lena lea e i ai au fesili foi e isi ta faatalanoaga ma le nisi foi o Minisita, e, e faapea, kai vave alii i lau uaea mosooi. Ia leaga e leai e pue mai lava i luga la e fai saunoaga ma tulaga faapena. E pei la o le ala lea e ala ai ona avatu a matou faafesili. Ia aua leaga e le mafai ona toe alo mai se tagata i ana lafoga na fai, aua o lea e maua uma lava foi ia i tulaga e pei foi o le vaega lea na saunoa ai le Afioga i le Taitaifono i le aso ananafi. Ia a o lea na tuuaia ia fai mai na folafola le 300 foi lele o le penisiona tala faalua. Ia a lea ia te au ou te tapena le video ou te iloa ou te play ina le ma talanoaga lea o le a toe loloma nei. Ia ona manino ia o le saunoaga a le Taitaifono o le tou road show e 200 tālā ia i le a ia ia nai penisiona tagata matutua. Tusa o le vaega la lena la e manino ai 200 e le 300 pei e ese ea le malaga ua alu le vaa na sa faia le 300. Ui o lea, ia o le faafetai foi o lea e i ai faamaoniaga o le tele o tulaga faapena. Ae faaiu atu ai ma lau faafesili, e faaaoga e le tou Matagaluega pe a faapea i ni tulaga o cases faapena, e faaaoga la video nei pe a faapea e maua atu ni faamaumauga na fai ai ni saunoaga faapea? E Asiata o le tai sao e faaaoga, e faaaoga uma ai ia, ia puega foi o le recordings o, o mea na vaai tagata e faaaoga uma e le Matagaluega pe a, pe a, pe a maua mai pe a sau se isi aumai, ia o le, o le mau anoa lea e lagolago ai le mea lea ou te fai atu ai o le, o le, o le, o le ata lea na pue i le, i le taimi na fai ai le solitulafono lea. E faaaoga e le Matagaluega. Malo, faafetai. Ia, a manatu o le a seu i fanua le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. A lafo atu i lau Afioga i sau saunoaga faaiu, ia ma faaepa foi ou alofaaga ia i aiga ma le mamalu lautele o Samoa o lo o faafofoga i luga o le Facebook. Ia, o lea foi ua alu taua i luga o le YouTube. Ua lua mea ua tafe lelei ai i le afiafi lenei lau Afioga i le Minisita. Asiata, faafetai tele atu lava i lau fetalaiga mo lenei avanoa matagofie. E fiafia lava le loto i so o se taimi e te fai mai ai e faatalatalanoa, ona e taua ia i matou, taua ia te au, taua i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le faigamalo o lo o i ai nei. Le tulaga lea ia iloa e le tatou atunuu, e le gata i le tatou atunuu o lo o alaala i nei i Samoa, a o le mamalu foi o tupu mai o lo o alaala mai fafo, ia latou silafia le tulaga lea e folau i ai lo tatou sa, aua e aoga foi le sau o outou fautuaga e tilotilo mai, e faatonutonu ai foi le tatou sa, aua o le sa faitele le tatou sa, e le o matou e foi e tautaiina le tatou sa. E momoli atu le faafetai tele mo le avanoa, ia momoli atu foi alofaaga i Samoa uma lava i lo o alaala ma papaaao i Niu Sila, ia aemaise foi lava uo ma aiga o lo o i Niu Sila ma isi itu uma o le lalolagi. Alofa tele atu lava i si ou uso Asiata Atinae. Ia, a moa sau palolo o le a tau sefe atu lava i se taimi e te oo mai Samoa, ona ai lea o le tapalolo. O lea la ua toe foi lava le tapalolo i le matou aiga i Safotu, e mautinoa lava le mea i Safotu. Ia, aua e te popole, ioe, a e uma loa le ta faatalanoaga ou te iloa e i ai le Samaria agalelei, lea o le a malaga atu e sau mai Satupaitea e avatu sau palolo. Ia, manu o lena e tele motu tele i Salafai e faaepa ai lou sa. Ia, a ua e tausami ia, ia ua aai foi le tautai ae ma le polokalame. Alofa tele atu, faafetai tele mo le avanoa, faafetai i lenei laolao, se faamanuiaga foi i le Blue TV. Ia, lou pale mai ai i Aso Tofi taitasi, ia, e faamailo ma faamalamalama tulaga mo si o tatou atunuu i Samoa. Amuia foi matou, o le upu moni lava, amuia matou i atunuu i fafo ma Samoa atoa i so o se tafa, e nonofo atu a ua malamalama a'ia'i. ia i vaega o lo o, i tiuga ma piuga o lo o tutupu i si o tatou atunuu, ona o lau Afioga ma le tatou Matagaluega. Faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi, ta fesootai foi i le vaiaso fou, ae mo lenei taimi, faasoifua ia ma ia manuia. Faafetai Asiata. Pa soifua, pa, Ia, pa, faasoifua ia. Pa toe soifua Samoa. Faasoifua ia. Ia, Samoa, o le tautai ae lena i lenei vaega o le afiafi, ia, ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, Falepuipui ma le Auaunaga Tinei Mu i totonu o Samoa, le Afioga ia Faualo Lefau Harry Schuster, Aso Tofi o vaiaso taitasi e taualuga ai, ia, le tautua foi a lau Blue TV mo oe i lenei vaega o le afiafi. Ia, o naunauga ia ma moomooga o le seaula, ina ia mafai ona tuutuulima vai tuutuu, ia, ma tuutuu atu i lou maota ma lou laoa ma lau telefoni ma lau TV, ia, se tautua le auau, ia, aua lou lausilafia o mea o lo o tutupu, sa tutupu, o le a tutupu, ma o lo o tutupu i lenei taimi i Samoa ma so o se tafa o le lalolagi. A ua i ai se gagana ua le tautamalii, ia, lafo i fogavaa tele, poto lava le tautai, ia, ae au na lukaluka le gataifale i le tele o taimi. Tau sasami faalelei kou palolo ma aua kou te tau faalilili mai ia matou Samoa i Niu Sila nei. Lofa tele atu Asiata ma le tautai ae, tatou feiloai i le taimi lava foi e tasi i le aso a taeao mo lenei taimi. Faasoifua ma ia manuia. Le tautua ma le auaunaga a le Maota o Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lou taavale ma le tele o nisi o matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pao lou sa, aua la e te popole, matou te sapalaia foi le ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Ma le vaega mulimuli, manatua foi, e matuai faasaina lou taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Maota o Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We'll see you again. God bless. O le faamama-avega lenei mai le Pacific Easy mo au tupe faamomoli i Samoa, a o tapunia ai ofisa mo le 4 vaiaso. Faaaoga nei loa lana auaunaga fou ua taua o le Direct Transfer. Afai ua i ai sau membership card ma e faaaogaina le internet banking, o le matuai faigofie lava. Na o le tiposi mai lava o lau seleni i le matou account, ona faatino lea o le lafoina o lau seleni mo aiga i Samoa. E i ai aiaiga e tatau ona faamalieina. Mo nisi faamatalaga i lenei auaunaga fou, valaau le telefoni o 800 000 166 po o le 276 7974, pe text mai foi lou suafa i le 830. Talofa voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe. And my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight here to Farmer Joe to do my shopping. O le isi tulaga pito sili o le taua, o le lafo mai o le pepa tala oloa, ona faaaoga lea e faatau ai oloa e aoga mo le aiga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here, then this is the perfect way. Mai ai le Aso Sa, Singapore e tau ai le isi Aso Sa. Fiafia foi e sau e molimauina lenei foi auaunaga fou e ala mai le Talofa Voucher. O lau alu e faatau ma mea te manao ai. i le voucher. Taimi o le Talofa Voucher, ua maua e le apasusi o si ou afine. So o se faleoloa faigofie, aemaise le te fealuai ma lau telefoni taimi uma. Ae lo le lafo mai o le cash, ona inu ai lea o le tama o le aiga. Ia faafetai atu lava le Talofa Voucher mo lenei foi auaunaga fou, faafetai. Malo lava le taumafai. Faafetai Talofa Voucher. Seki Talofa Voucher.